Samantha makuru Ni meza. ndashaka kwigisha ikinyarwanda. Yego. Uragikunda? Yego. Ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 4? Kine. Witwa nde? Samantha Tunsenge Ineza Lucky Samantha. Papa yitwa nde? Anaklepa yero Mana. Mama yitwa nde? Yana. Uzi kubara ngo 1, 2, 3? Rimwe, kabiri, gatatu. Ujya ujya kwiga muri bana hewe? Yego. Ukunda kwiga? Ko wifashe ku munwa, kura akaboko ku munwa. Wariye iki? Fish. Wariye ibirayi? Wariye umuceri? Wariye ubugari? Wariye iki? Ubugari yisumbuye. N'imboga? Wariye indagara? So ufite umusatsi mwiza? Yego. Wakutse amenyo? Reka turebe. Wakutse amenyo? Wakutse amenyo angahe? Wakutse amenyo 2? Tuzajya twiga ikinyarwanda buri gihe? Yego. Ukunda kwiga ikinyarwanda? Yego. Ikinyarwanda uragikunda? Yego. Uvuga uruhe rurimi? Rimwe. Uvuga ikidanwa? Yego. N'icyongereza? Can you tell English? Yego. Hvordan går det, Samantha? Det går godt. Hvor gammel er du? Jeg er 4. Er du glad? Ja. Så du går i seng snart? Okay. Så i morgen du skal til børnehave. Okay. Er du glad? Holder du fødselsdag på fredag? Ja. Hvad skal du have? Jeg vil have en hest. Og jeg vil have læbestift. Og jeg vil have sæbestift. Så? Jeg vil have mere ting. Så barnet det skal synge til dig, eller hvad? På børnehave? Ja, jeg skal sidde i en børnestol, sådan at det skal være en fødselsdagsstol. Jeg skal sidde i og stå. Man skal stå op i. Ja, hvad er dine vaner? Hvad eller hun? Hun hedder Isabel. Hvor gammel er hun? Hun er stået 4 år. Det er dejligt. Så vi ses, vi kan så lave mere videoer. Vi ses. Så vuga ngo bye bye. Bye bye. Vuga ngo murakoze. Murakoze. Naho ubutaha. Utaha. Ja, bye. Bye.